أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبارك على محمد آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى نفعنا بهم وسلم قال ومن أعظم أمراض القلوب وصفاتها المهلكة الكبر. Dan di antara sebesar-besar daripada penyakit-penyakit di dalam hati dan sifat-sifat hati yang membinasakan. Kita sudah sama-sama dipadahkan oleh Tuhan Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, orang-orang yang selamat itu hanya orang-orang yang hatinya itu sehat. Apabila hati orang itu garing, maka orang itu tiada bisa selamat. Itu sudah Quran memadahkan. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Jadi dipaham di situ oleh ulama-ulama kita bahwasanya kita ini selama hidup di dunia mulai balik berakal, hendaklah selalu nang sangat kita perhatikan urusan hati. Jangan sampai hati kita itu ada bisi penyakit. Lamunnya ada juga penyakitnya, laka-lakas diobati. Kalau mati ada penyakit sebuting di hati, maka kada selamat. Apalagi hati itu penyakitnya banyak benar. Walau orangnya banyak bisi anak, walau orangnya sugih kaya, kada baguna. Ujar Quran. Lamun hatinya itu garing. Ada nang limbah balik mati, ada nang 5 tahun limbah akil balik mati. Mati aja berataan tah. Lamun baluman balik atau gagilaan itu kaja di masalah. Surga aja orang itu. Orang balik gagilaan sampai mati surga. Nya kada disuruh sembahyang, kada disuruh napa-napa. Orang kada mukallaf. Apabila balik 5 tahun mati, nah 5 tahun itu bujur ke hatinya, sehat ke hatinya kada. Walau hidungnya rongak, walau matanya tapacul, walau batisnya timpang, walau hidungnya mesek, matanya sipit, walau kada batangan, walau bapander lolo-lolo, tapi hatinya kada garing, surga orang itu. Lamun minto bang, rupa kada bagus, berduit kada, bapangkat kada, penggaringan pulang, hatinya pulang kada baik bagus, hatinya pulang garing, umat rugi banget. Jadi ujar ulama kita, fayajibu ala kulli mu'minin an yusrifa. Sugianya wajib bagi orang yang beriman bahwa ia mengarahkan himmatahu akan tujuannya, pemikirannya ilal qalbi, kepada hati. Lianna Allah Subhanahu wa taala yaqul yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di antara penyakit hati sudah disebutkan yaitu ragu-ragu akan Allah Ta'ala dan ragu-ragu akan Rasulullah SAW dan ragu-ragu akan hari kemudian. Misalnya orang itu kada tapi kuat keyakinannya nang bahwasanya Allah Subhanahu wa taala bersifat iradat.
Inya ragu-ragu Tuhan bersifat iradat. Padahal Allah Ta'ala itu wajib pada akal bersifat iradat. Arti iradat menentukan. Seluruh yang lain dari Allah Ta'ala adalah ketentuan inya. Tidak ada yang keluar dari ketentuan inya. Seluruh ketentuan Allah terbagi kepada dua macam jumlahnya. Pertama yang cocok dengan kita namanya nikmat. Yang kedua yang kada cocok lawan kita artinya lawan nafsu kita yaitu musibah dan bala. Seperti keadaan minyak balarang, listrik balarang, telepon balarang dan sebagainya. Duitnya kan ada, misalnya aja. Nah, orang yang yakin bahwa Allah bersifat iradat, ini ketentuan daripada Tuhanku, tidak ragu-ragu, maka inya itu selalu sabar dan selalu ridha. Bahkan kalau bisa naik kepada tafwid atau taslim. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Aslam taslam. Tapi di akhir zaman Rasulullah bersabda, Islam itu syiarnya banyak, cuman syiar itu hanya topeng. Apa aja syiar, topeng. Di dalamnya lain. Topeng itu kan di dalamnya lain. Kalau periksa dalamnya lain. Padahal syiar di luar dalamnya lain. Aslam taslam. Kalau sudah Allah bersifat iradat artinya menentukan seluruh yang lain dari Allah ketentuannya. Seluruh ketentuannya terbagi dua, nyaman lawan kita, kada cocok lawan nafsu kita. Nang nyaman ngarannya nikmat, nang kada nyaman ngarannya musibah dan bala. Maka menerima nang nyaman syukur. Kalau ridho nyata aja bang sudah nyata. Nang nyaman, nang kada nyamannya ini. Apalagi kita terpikir bukan hanya kita yang mendapat ini, kurang saling banyakkan. Apalagi kita diberi Tuhan kasih sayangnya luar biasa. Jangankan diri sendiri aja sudah kita itu maras kayak apa. Apalagi orang banyak nang karena aginnya kayak apa marasnya kita. Nang kada cucuk lawan nafsu kita inilah nang supaya di sini andaknya ridho, andaknya sabar dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada lagi sebutin, hendaklah bersifat qanaah. Nang mawajibakan qanaah Allah itu lantaran ragu-ragu atau kurang kuat kepada Allah itu satu iradat saja kurang kuat, ragu-ragu, kada kuat bujur. Arti ragu-ragu itu kan kada kuat, kada yakin. Timbullah qanaahnya itu hilang, timbullah tawakalnya kepada Allah hilang. Sabar dan ridhanya syukurnya pun amblas. Maka itu penyakit di dalam hati. Mulai balik berakal sudah wajib ma'andaki qanaah, tawakal, ridha, sabar, syukur. Mengajinya wajib mulai balik berakal, memakainya situ sini dan terus-terusan siang malam kada waktu model sembahyang. Itu kewajiban di hati, tidak ada waktunya. Ibadah nang kada berwaktu, hukumnya wajib. Adapun muraqabah dan musyahadah itu hukumnya sunat. Jadi di hati kita ada nang wajib, ada nang sunat. Demikian juga di luar anggota ada nang wajib, ada nang sunat. Nang wajib dulu tuntung hanya nang sunat. Tuhan kada menerima nang sunat, namun nang wajib tertinggal.
Orang muraqabah, orang musyahadah, tapi inya nene masalah nang tadi ragu-ragu lawan adanya Allah nene nang bersifat iradat, buktinya kada penyabar, buktinya kada tapi ridha, buktinya kada penyukur, buktinya kada qanaah, buktinya kada tawakkal nita. Maka di sini ibadah nang sunat-sunatnya itu kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Inya pun jikalau akalnya diberi Tuhan sempurna, kada akan mengerjakan nang sunat kalau nang wajib masih ada. Misalnya bisa utang sejamta serupiah, ada susah hendak minta serupiah juga. Orang nang berakal sempurna kena aja tungai kan hendak minta lawan dia, aku ada bisa sejampalannya tapi aku tahu utang, nang perlu bayar utang hukumnya wajib, kena aja bersedekah. Inya pun berakal kayak itu lamun sempurna. Lamun dibayarkan ke utang, kada dibayarkan non di urang, itu ngarannya kurang akalnya ngarannya. Urang menerima sedekah seorang maka minta utang. Lawan akal kada cocok sudah. Jadi janganlah dianggap kewajiban itu hanya sembahyang, puasa, berzakat, kada. Ngaran qanaah itu adalah min wajibatil qalbi. Lamunnya patuh balas strek nyarak, lalu streknya ujub daur sudah. Kada kawa qanaah sebab itu patuh strek nyarak, lalu ujub lu daur aja. Kada kawa qanaah lagi balik mulai balik tuh dilatih nang kayak itu. Mukallaf tuh balik berakal kalau kawaham. Mulai di situ kalau diwajibkan bukan sembahyang aja, baudu puasa aja. Masalah ini pun nengaran qanaah, nengaran artinya apa tadi? Tawakal itu. Nengaran apa lagi? Ridha, sabar. Kalau orang Arab-Araban, nang Tuhan-Tuhan, kita bisa juga mendengar dinia hakaza jasir. Dinia hakaza. Artinya dinia itu dunia, maka inilah dunia sudah. Contoh aja, itu perkataan Sidin karena Sidin itu percaya benar lawan wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dunia itu membunguli. Lamun orang sudah yakin dunia itu membunguli, lalu dibungulinya bingunglah. Orang sudah tahu Lombok itu padas, lalu kepadasan bingunglah. Nang bingung ini nang balung tahu sangkannya Lombok itu manis. Sangkannya dunia itu menulungi, padahal dunia itu membunguli. Bak dibungulinya udah urat. Orang Hadramaut memadahi anaknya karena anaknya ini adalah sudah yatim, mati meninggal abahnya. Ujarna umahnya, nak, aku menasihati ikam mulai balik. Ini nah sebutin aja. Dunia itu andap di bawah kaki, jajak dunia itu jajak. Dibatis saja andapnya dibatis. Jadi kada sing duitan nang ini ranai aja. Banyak bisi duit, kada ganal idong, kada baduit, kada hamok. Inya andaknya di bawah batis. Sebab inya ini taat kon umanya. Umanya ini memadahi nang bobujuran. Jangan sampai nang membunguli ini diandak di dalam kontong. Jajak nang membunguli ini jajak untuk nang membunguli tadi jajak aja. Ngarannya dunia itu, maka
bawah, ujarnya umat. Dunia itu kan dani di bawah. Jadi andok di bawah, nyawa itu di atas. Wala tahinu wala tazur wa antumul a'laun. Nyawa di atas, dunia di bawah. Jangan dunia nang di atas, nyawa di bawahnya. Tindihinya nang manindi, nang membunguli pulang. Ujar orang mau. Tuhan sudah pakai lawan kita. Aku jadi pada ilmuku itu. Untung benar bisi umma mengadahi kayak itu. Sepala bisi umma mengadahi kayak itu. Si anaknya pulang, untung umahnya bisi anak. Kenapa? Karena ma'asih. Coba ya kadang anak kada ma'asih. Nang umahnya kada madah, nang anaknya pulang kada ma'asih. Jadi apa keduanya? Nang dikhawatirkan, nang kada tahu bahwa dunia ini gurur. Sangkannya menolongi, padahal gurur, kada tahu. Lu repot ya. Nang jadi orang takalahi tapaut dah. Israel lawan Palestina sampai wah ini kada bisa diakur. Nah, panang gaduhnya nang dipautakannya urusan apa sekarang? Pahalatan tu akhirat ke dunia kah? Hah? Nah, nang rajin belah belakang. Karena parang gayang nang apa nang dikelahiakan tu nang apa akhirat ke dunia kah? Dunia. Ngaran dunia itu menipu benar, bisa sampai menyebabkan orang pembunuhan. Napa garang dunia itu dipadakan Tuhan ulang? La'ibun walahwun wazinatun watafalkurun fil amwali wal aulad. Nah itu ke dunia. Laibun permainan. Nang rajin rusak stadion. Banyak nang badarahan. Sampai ada nang beluka-luka nang lain pada badaran batembakan. Gara-gara napa? Sepak bola. Bakalahian. Belanda main lawan siapa? Nah, pas sepak bola itu akhirat ke dunia kah? Nah, itu menjadi bakalahian dunia. Amun orang tuh nang ini akhirat, ada bakalahian napa-napa. Jadi lamun hendak kita ini kada kau lagi berpendek ngan situ aja sudah habis. Walhasil kada baguna napa-napa lagi sudah ini. Illa du'aun ka du'ail gharib. Hadaz zaman sudah sampai masanya la yanfa'u nasihatun wala yanfa'u papadahun wala yanfa'u macam-macamun illa du'aun ka du'ail gharib. Ini adalah sudah masanya fafis sabri ala ma takrahu khairun katsirun. Ini masanya ujar Rasulullah, yadubu qalbul mu'min kama yadubul milhu fil ma' fabatnul ardi khairun laka min dhahriha atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sadaqa Rasulullah SAW, ya Habibi ya Rasulullah. Tambah dekat kepada Rasulullah, tambah parah lawan Nabi, tambah mendengar jelas lawan hadis-hadis Nabi itu. Bukan hanya hadis yang memakai rawi-rawi, tapi tambah musyafahah, muwajahah, yaqadatan sama Rasulullah sebagai ulangan bagi hadis yang waktu Nabi hidup bahari itu tadi. Fabatnul ard khairun laka min dhahriha. Yadubu qalbul mu'min kama yadubul milhu fil ma'. Lama ra'a min al-munkarat wa lam yaqdir ala izalatiha.
Kemungkaran itu bukan di luar ya, di dalam sangat banyak. Meninggalkan yang wajib-wajib di dalam. Qanaah tertinggal, ridha tertinggal, syukur tertinggal, tawakal tertinggal.